Asamarita ankoro ku James Mongare otao inkoro wa riakitutu masaba North rigo maward asakoro ku Mongoni unatebire nkoborinde kiroke wa MCA ase ward yeri goma etwachirega kwa family omwaka Mombinya pole asoko mosiria Josek ni family yao ntobu atimangana mange gosatimbu atimangana mange ngo chikoteba ende taribone etwacha koyana na pole gocha se family ga kianchama gombaito. Thank you. Again tokende una motoroche iga toraba nyerera bakeiga kanyago tosabera 2027 kego chagoika nyasaye kawancha ntogonchorere nyamira astora nyare timbu atimangana mange tiangeo yo minto nera kwane ngane yamo lakini ngotikerando mongnori esodan keigo nabako gora chinyanya maro mbia mona seriba Yamono, my brother no yo tikerwiro gori brother kwane yamo igana ndekero nga yokurigia goba kwa nimba yamore Yamono Asamarita ankoro kunga Frank Nyang'au nyangena bolinde kero kyo MCA Kisima ward Jared Mombinya ni rafiki yane kutoka kitambo naende nate abarasi mangika abantu bamintege ntonko ngoba bolia 2027 nikere goika na ukiona kijana mdogo ogosoka isiko to muri nekora because of what karetu kaligereire umuntu obwatege tole twarigereire umuntu obegete suti but tokumobeka obisi ogenda America bwisikira n'ekibesa kiri yabangantu tole ku fence togosabirira matoronge so coming 2027 tikatuteme guchinchi ibintu. Thank you so much nimbwatege torukiane